Jangan lupa dibantu channel Baluhapnet dan klik tombol like, subscribe, komen, dan di-share. Mauliate. Las rohanta di ari na uli, ari na denggan on. Hipas do hami, raja ni hulahulamuna, sian Parlilitan dohot rombongan saluhutna, nang songon i ma hamuna raja ni amangborunami. Ale ni amangboru. Gabe tulang. Dison ro do hami mangkalashon angka dolonta di ari sadari on. I ma naung manjalo pasupasu parbagason borunami, gabe parompuanmuna, anakmuna gabe helanami. Silas ni rohanami amangboru. Dison adong do boan hami siluha. I ma inanta soripada, i ma boras sipir. Olo, raja nami. Asa songon hata natuatua ma dohononnami. Pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tongtong tondimuna saluhutna, raja ni amangborunami. Nang julu-julu ma angka pansamotan. Ima tutu. Alani amangboru, langsung ma pasahat. Alani parmusik nami. Naeng pasahathon boras ma hami tu raja ni amangborunami. Baen hamu ma musik hombar tusi. Sian ma parjolo ala satu sotik hasahatan. Iya. Oke. Na songon i ma muse dengke na pasahat hami tu hamuna, annon ma hatana ate. Ala saonari, olo, raja nami, ma i tu hamu parjolo amangboru dengke ate. Olo, raja nami. Jadi amangboru, dison pasahaton hami ma boras sipir tu angka boru nami, nang songon i ma di hamu angka na maranggi, nang songon i ma tu pangula huria ate, pasahat hami ate. Tu boru nami, boru nami. Boru nami. Bah. Sian hita, molo jadi pinasahat ma jo tu boras pir tu boru Tinambunan na adong di huta on. Boru Tinambunan, di na rut. Boras pir. Boras pir tu boru Tinambunan na adong di huta on. Na rut, na rut. Na, na, na. Iya. Boru Tumanggor na adong di huta on. Boru Tumanggor. Boru Tumanggor. Boru Tumanggor. Boru Tumanggor na adong di huta on. Boru Tumanggor. Diriku na hurang sian na hea na gabe mantan. Di rupa nang di angka jolma biasa roha, holongki na umpasahon pasona. Na hea pe ho kecewa di masa lalu, ubatanku ma i rap holongku. Serius au ito, cinta dia do au tu ho, holongki. Amati purun ganjar. Ndang di ahu be marmeam-meam, ndang di ahu be marsandiwara, ndang di ahu be marhalangan. Molo rame do roham, asa taudut pada hita. Buka ma leparan, pasahathon nangkin di angka muna, boru ni dongan hita na marende, anak dohot parumaen nami. Jadi ma tung las roha ni badan nami, las roha ni tondi nami, angka tulang na burju, songon i ma hata nami martulang mauliate. Jadi gabe ma jala horas amangboru. Songon i ma tutu, hami pe marhite on angka silas ni roha nami, nang pe marende ito nami dohot lae nami ate, sai anggiat ma tamba malo annon nasida marende di jolomuna ate. Tung songon i pe boi tarpatupa hami, sai anggiat ma tutu mamasumasu ma Amanta Debata, asa anggiat pangkean na uli pangkean na denggan ma di hamu keluargamuna, mangalugahon angka keluargamuna ate, lae ito. Songon i tio, tupa ma tu parumaen. Baen hamu ma gondang sitiotio, nang songon i ma gondang hasahatan.